Repúblika José Ramos Horta fahe esperiénsia luta Timor-Leste nian ba jerasaun futuru ASEAN husi nasaun oioin iha Singapura. Prezidente Repúblika José Ramos Horta ba jornalista iha Hotel Shangri-La Singapura sábadu ne'e hateten, durante hasoru malu ho joven lideransa futuru ASEAN, nia fahe esperiénsia Timor-Leste nia luta ba joven sira hodi halo komparasaun ho nasaun seluk. Liuliu ha'u fahe esperiénsia Timor-Leste nian durante tempu luta, kompara ho situasaun iha Médiu Oriente, ho iha Gaza, em que, por exemplo, ha'u hatete ne'e, iha tempu luta, ita-nia forsa de rezisténsia, FALINTIL, nunka oho ema sivíl indonéziu arbiru. La halo masakre ba populasaun sivíl indonézia. I mezmu kuandu kaptura militár indonéziu, fulan ruma liu tiha husik sira fila ba sira-nia baze. Ita nunka halo be kampaña ódiu kontra povu indonéziu ka povu musulmanu sira. Ne'e hanesan tudu ne'e, diferensa Timor-Leste ho Hamas iha Gaza. Iha esplikasaun ba joven sira, Prezidente hateten, Timor-Leste hetan ukun rasik an la'ós fasil, liuhusi luta naruk, maibé durante luta timoroan la oho povu Indonézia sira, no hetan ukun an la iha odi no fiansa ba malu. Husi Singapura, Emerenciana Pinto, STL News.